Pini nang itu mah mai break patua klam long mai padopon ko pia putak si padopon. Prangsi karbi life bitung hang chorolo pini nilitum dak mai break patua klam long PSLC yudwing amai padopon lo bangso amai long bangalalo dak langhin constituency arlo PSLC yudwing body bangetum pini sengpon lo parjapon lo si nilitum labangso amai abang tumi sen met pen tumi chulong pemel dan bang pu secretary in charge pen chenglok atau kawya bang pu na men lutum ingwai palong lo nitu makemang kelalo kado kawya rat na chini lo pini PSLC asong pen kiklem ke dambom akam lalo nitum hempre ka puthak tapen six sidul aron teng pen kechari longjia phansi pini nitum PSLC asong pen nitum chisong bon bom lo la sila bang so ka chisong lo nitum yuta hin ben sami ka pang tang dunji sia do jok son kar jap dun ben ka pathir dunji phansi nilutum dame yut wing dame seng pon lo pini dak lang hin long yut wings committee CC long nang seng central committee pen alang litum dak nang seng ini tum chopha teng ke bang pot churupar lo alang litum la PSLC long anso sa pang tangji tante litum la khai siksedul teng pe litum la yakong chelong ji phan alang litum dak nang seng pen ke bang pot churulo alang litum anso sen litum stame lang hin pen stame munon phi stame litum khai long ke arjabon thipji la pente ka je song ko anma stame litum ta che song pu se lang litum along nang seng dak committee nang seng long bang ke litum ta che donon sarlo pente aning hang pensi ni tum kadu ko istame cirung cerek pensi ni tum klempon bompo pusi ni tum alang tum youth wings central pen bang tum tame cedonon sar pensi kam klemon pusi ni tum ta cecak dulu Pini labang so langhin along bang kona bang pu bang pidaman sar pu pek pon youth wings sa hin langhin along youth wings abang ke kadu ko we members pen senglok lapu office biaral pen senglok bang phokep therokep arpu si mene deng pon lo lang litum tame lapente apa pleng pon lo nilihin pen kani yang tung bangalalo pini nilitum dak research jang tu phan lam son soni hintum bidi sore ba tum chipa choi pon lo labang songbong nili thiek pen nili kani yang tung bangalalo pini ladak langhin constituency arlo dak leadership arpu ken tuman lapen members tuman aphan nilitum ke than chimum ke labuan lo je pini arpu deng lokpen akam chiklem ke data bangke lake chokchi deji lapen arpu deng lokpen jongsi pini pesas long dolo benap jongsi komane BJP komane congress komane party lo musiaku kopine tangka joni kopine joni penala punat dun tujui pa chipok dun tudet lo pulangte alang tum kadu kawe kamathani bengal halo alang le tum jongsi PSLC bena kaprega party long ke damlo polurangte alang le piso alang le somar alang le akhai alang le longri alang le phelanga bangke karbiang long bangke la kiche so tum phansi ban chitegang lo pole mathanot posini le tum chithan chimum lo la pela bang so ala mahok jongsi le tum PSLC long ke do tang asong japi ba members po do an sitame dak PSLC long pen do pen singko along prega party long chipak dunji pulong te ahok pet lo kaduk kawe kar beng long arat ndaka mathani bangala nili PSLC along men kechewar ni pen nili mithang mata me kechama thani bangala ne piso ni so ni longri ni det aphan nili kiche so tom phan ban chitakang lo pusinili hin ni mithang jong da menili matha pot lasi lapu sona bangke ilitum ke bang thuyar ni stame itum claim ke det nangji athe ilitum akarbi tum tame ituming long so tum tame itum karbi tame khai kang thim penak itum adet long ri abang ke tum chior kang nang ne itum apiso so phan itum akhe phan itum kiches aso to phan itum mane bana bang ke tum chitakang nang ne lo athe pini itum pesas long wang pen itum ahok alam chini lo pesas long wang pen si itum pini 6 sidul alam chini lo long ri ke charai kom ni alam tame chini lo itum ke bang 2 year ni ko son pen si itum adet long ri bang ke itum
jarai kompuma bai hualam ke tumma central committee jai ka thar sara khai pencheng lo kadu kabe tumhani thani mumlo pusini li kadu kabe ratam han da me ladak youth akija tum han da me tum bidi sore bang than te kang lo